Programang ingkay pakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat, tapno day ta mga aldaw kat saan nga balil nga iti laing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa gudayin nga rot ti surat, ti pakasalitaan ni Marina, nga napoluan, nagpatinggan. Sandali, napananan. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tawan manen ni Donald nga asawa. Nasapa nga rimuar ti bigat tapno mapanagtrabaho. Sigurado anong nemi kinakuyog na manen ti kiti barkada na. Kadyak laamon anya manen nga resto bar ti ayanda nga giinom kaya nagpupulutan. Napaturog kon manong nemi di kiti duwa nga anak ko. Kinapod na, hindi pa laing nga marigrigatan nak nga gibibtor. Iti kastoy nga panagbiag. May bagbagak manong nemi nga agbabawiak no apay nga ni Donald tinakiasawaag. Nagpeso, guwapo, napindas ti trabaho na. Kaya nimbalayan na kami ti dakkel, manong. Napintas nga balay. Kompleto tali kami. At napintas nga TV nga pagbuyahan di kita anak ko. At dakkel nga rep mi. Washing machine. Oven. Napintas nga salaset. Nalok na nga kama. At napay bugod mi nga bathroom. Iti kwarto mi nga kasawa. Ngem. Sana ka naragsak manong nemi. I'm not happy. Sana ka naragsak ko na. Nang runa no kasta nga malagip ko. Dagiti panawen ngagsangsangita. Dagiti panawen, dagiti oras amasaksak tanak. Ngam samat ka di akang kanayon. Nga ibagak nga saan ka naragsak. Tanong kasta nga sikasuwek dagiti anak ko. Nang ruanan no, pakanek ida sarak ida, ti kanenda, kat mangmanganda. Nang runa, ano nemi, no makaaramin da, ti pakaayawak, nga pakaisma, nga pakaragsaka. Umanahin manong nemi kaparagsagak no kasta nga rakupendak dagiti agkabsat nga anak ko. Sa akong tumangag iti. I love you, mama. I love you, mama. I love you, mama. Orek lang makasangit manong nemi tiragsak ko. Nor arakupendak. Kain inarakop ko dagiti duwang anak ko. Nga mangmangig ko. Iti I love you, mama. Sa akong tumutin, subalitan nga ko na. I love you more, anak ko. Tumuyo ka di nga, takailaingan, tigapunan, wapay, akayat ko, tagbiag, titilobo. Da kayo lahayang tiayan tiraksak ko. Da kayo timangmangted kanyak, tipigsak, and kired. Da kayo. Iti mang silsil po tibiyag kadangis ko. Isong ipatpatig kayo, anak ko. Ipatpatig kayo unay-unay. Mama, anak, kung nadikiti, kay ayam ko nga ubing, nga padak ng ubing, nga nagasat kam kanukin ni ading ko nga Layla. Apay bagata nga nagasat kayo? Kapot ka, agnaid kami kanot napintas nga balay. Napintas nga balay, ken napintas ti nakapintana. Ken
nakakutsi ni Papa, napitnas ka no ti trabaho na. Ken, andahan ka mo kanok iti mama nga napintas. Ken nagaget, akas ken ka. Andahan kami kano ti mama nga martir. Ana? Ana to ko nam, Jun? Ana ti kahit asawan ti martir? Mama? No samon nga mo, samon sa salsulsudan na. Ngim ka sa ti pagpagada. Andahan kami kano iti mama nga napintas. Ngim martir. Anat martir. Anak, naanos. Ha? Ti martir nga magbagada ket naanos. Naanos ka? Naanosak. Amangan anos ka na kayo. Kaya naanosak kinipapayo. Mama, pasaray makita minukwakin ni ading ko nga kabilin na ka ni Papa. Banag kumasaan nyo kaya, banag kumangasang ko akayat nga makita yung anak ko. Yung kas jati, kinaranggas kanyak ti amayo. Di na panunutin no asin no ti makakita. Pati sangwanan ti barkada na, kat may tulad na katungpahan, na danugan. Mama, dadya ka di martir ket iso kahit nasawan nga naanos ka oren no kabkabilin na ka ni Papa. Agan anosak gapo ka na kayo, anak ko. Diyak ngamin kayat nga mapukawan kayo iti ama. Saan nga bali nga saan nga bali nga mapukawan ak iti asawa. No mabalin la kumanak ko kadyak kayat nga mapukawan kayo iti ama. Mabutbutin kam ka ni Papa nung kasta nga mabartek. Ngim no saan nga mabartek? Okay, met. Ngim ore saan nga mabartek? Kabilan na kalata. Anak ko, saan orubay nga panunutin nyo dahita? Saan orubay nga makita yo? Kad no ibagbagada kiti karuba. Kasi di mapaspasama kiti piyak tayo. Ikarkarag yo. Nasabi ko ba? Tawan pagpatinggaan di panagan-anos ko. Sapay kumamit. Tagbalbaliwan ti amayo. Naiturturog ko dayta manong naimi nga panaglaglagip ko. Naiturturog ko dayta manong naimi nga panakalagip ko kadagiti pasamat. Nakariingak laingen. Iti kastaon iti panakatugtog tiri daw. Marina! Diyos ko, napag kami naturog ka. Isudetan ti asawak. Nagdadarasa ka na tartaranta nga rimuar iti siled, manong nemi sa ko dineret so ti main door, indokat ko ti main door, manong nemi, apita ka lang! Sorry, Donald, nakaturog ka. Ang ko naputan nga dang ko si ba nagtugtog mo. Ay, ko. Kapay-pay kami lokit. Ay, ko. Hindi ka pula sagnak-nakan. Baga kang kanayon nga nagawid at padaanan nak. Kayat nga di mailokat ka dagos. Sininaw, mawanak. Anay ko. Manong nemi, durab, tungpa, danog. Sa namasmasan ti takyag ko. Duwa nga takyag ko, manong nemi, ti masmasan na, danugan na. Kasaksakit. Yung sa bagay, manong nemi, nung naduma, kasladya akong mariknat sakit, gaputan na ruwamen, na matungpaak, maruwamen, mabalakayanak, maruwamen, madruwabak, nabumtak ti bibig ko. Naruwaman ti takyag ko. Nga mames-mes-mesan. Naruwaman manong. Nga mariknaklat ti sakit.
marik naklata ti ut-ut kadagsangit na. Sagang sangit na kasa! Wala pa na sa nagsangit. Ha? Ulimik ka! Ulimik! May nakabaybayag ka. Nanang nakwartirina, ha? Nakaturog at naroon. Kami ninanas ka nang maturog ka. Kami ka di mo rurayan di ba nagsangpad ko tapos saan ka manado nga mga lokwartirina? Ha? Imbagakmat ngamin kang nga mga alaka ti tulbek. Tapos saan narskan pa yung alok. Natugtugam ti reda. Sumungbat ka pa ilang agsugang. Anay ko. Agras-rasunak lang. Adi ka agrasunan! Agras pa lang. Ano? Set. Magsapsasam. Simre ka niti kwarto mi manong name. Amok nga nagiddan. Kalbasang ninikat na siguro ti sapatos. Nabatihak iti salas. Manong name. Nga mga apus ti rupak. Nakapinpintas. Idi na ito nga rupa. Kaya kaputi pa ang manmanso na ti black eye kada. Durab. Aslawanan ti langak. Nagsarbingak manong. Aglitlitem. Ditakyag ko. Bumbumtak ti bibig ko. Mga black ayan ti bata. Donald. Intun ka no. Ti pa nagbalbali mo. Intun ka ano mat. Ngagpatingga. Ti pa nagan-anos ko. Kabigatan na manon nemi. Masapol nga masapak nga griing. Tano saan nga maasikaso. Naawan ti maipasangok nga dagos nga kanin na. Makaorayak tumanin manong. So nga ore na sakit ti bagbagik. Ore na balak ayan ak. Kan limtig ti bibig ko. Nagtrabaho aklat. Kakaasyak ton nga mangiling-lingid ti rupak karagitan na ko. Anak, mangang kayo na. Ta, kalpasan na. Tigusin kayo to na. Kalpasan na, mama. Hingkam to makiayayam ta karuba. Ori dito ti kailatan nga gayayam. Kasta pa aramiden nyo na ko. Ibaon na kami ta karuba. Ito na kwan, makangagam ti napigsa nga ikis mo. Dito'y balay. So nga gawawid kam no ko. Anak, tapnosan nyo makita tan yaman nga aramidan ti amayo kaniya. Ha? Anak, nabi nga sa mo, isarang tarupam. Ay, awan. Sige, mga kayo. Kitang kayo man tarupay, ma. Shh. Mga kayo. Ano naskan pa kita nyo tarupak? Pinapanaw ko nga rin kita anak kumano. Tamangan ko na. No makabasolak manan iti asawak. Dagamin kayat nga may matangan da nga mismo ti panang kabil ti ama da kanya. Dagamin kayat manong nemi nga tumaod ket maimula ti gura di kitubing iti amada. Ngem kabot samot pa nagring manong. Nagring ti cellphone ko. Ti barkada ni Donald, ni Martin. Hello, Martin. Di man yung tinaramit kang gati asawam trabi. Ha? Awan. Imposible. Rangranggasan na kasan. Namin adukon nga nakita. Tanong kasta nga kuyog kami ngumay dita. Awisan nagdita. Sangga ba sila ang bindot mo? Ti mismo nga sangwanak tungpain na.
Among gadi kang bagbaga akmat tigayam ko. Di ka lamasyan ko na kang kwa. Di babae kat sa ngarumbeng nga dangran, sa bali nga taksaktan. No di kat ayaten, ilalaen. Kasta matiraramidan na kanyak. No saan ang namabartek. Kanori no saan ang mabartek. No dala bigla nga pagkamalyam. Apay bagbagam kanyak na kita, Martin. Masyanak kang ka eh. Hindi pa lang aming panawan. At pagpatingkaan, ti panagibtur, uno panagananos. No kas di nga saan nga agbalbalo ti asawam. Marina. Kaano lang din nauti nga panakakitak. Anda black eye mo, bimtak ti bibig mo, aglamlamma kada na kita datakyag mo. Abi nga di mo i-report. Adalintag nga kwa. Hangarumbeng nga dangaran ti babae. Kastamat na nagiti anak. Baw. Violence. Ano? Of women. Children and women. Adalintag ka na ta. No, kaya't mo yasadag ka iti abogado. Tati abogado. Iti mangilawlawag kang kati amin. Madaksan ni Donald, kasi naramidan na kang ka. Yung gabot na di ka matagreklamo. Di ka matag-report. Di ka sansanin na. Babayaan na tan. Pati ya. Lumaban ka. Itilikodan nga babae at kinatao, Marina. Lumaban ka. Ano ko matilaban ti babae kas kanya ka nalupoy. Dada nga rod. Kabuta babae ti kinatao mo, saan ka nang lumaban? Nadadamat na nga ranak no kas tangag. Agi kalintaganak. Agi kalintaganak. Adadamat na nga ranak no madlaw na nga tumangsitak. Di tayak latan ti bagi. Tapno saan ka kumaro? Lumaban ka. Dependeram ti bagim. Para karagitan mo. Panunutem. Tikas ta nararamiden ni Donald kang ka. Teta ka di ti panangipakita na nga da respeto ken panagayat na kang ka. Ay, ito na ti asawak. Ay, ito na ka ti asawam. Kasta ka dit panagayat na king ka? Dangran na ka? Ayat ka dit kay papanan, di kitong pa, durab. Panagsipat na king ka. Basol kumot ngamin na. Tanong sa anak mat ngagbasol, makabasol, sa anak matadangran. Ano't basol mo? Hindi naladaw nga panangilokat mo tiri daw? Awan pulos konsiderasyon na. No ada amo nga alis to nga maiyawat o no maitad kang kuana. Tangran na ka. Lumaban ka. Para itibagim. Ken para karagitan nak mo. Lumaban ka, Marina. Agsasarita kami ti cellphone manong nemi kini Martin. Ili awagan naggaya manong nemi ti asawak. Tsak na puutan. Martin, sige kat awagan nak ni Donald. Arina! Kastonet pa nag-alalis to kung manong nemi nga simrikit sila. Abay, nisagana ko ka na nagbulaluak. Agkaldo ka. Tapno, pumigsa ka, kin alis to nga mausawang ka. Dito sir mo nga ro din. Sige. Sumari kang latiban nyo. Kalbasan na, umayk to ti kusinan. Nakatasar to na. Uy.
black tumaten ti kape, manong nemi, mapangkupay ikat katangan no kati burger, ta isot magustuhan ng ikape. Huwan manong sa nakasaganan manong nemi ti, kanan na, inapoy kasama tan na jay, inaramid ko nga bulalo. Idaga po niti siled sa Valentia, pantalon na manong nemi. Naka-shorten. Napagayam na ikati pantalon na dirabi, kapati bartek na. Naka-shorten na ito. Insagana kung titugaw na manong nemi. Tugaw kan? Ti kape. Dito ti kape. Dito pa tayo, ginatang kong hamburger. Amok isot kay kape, magkape kang umunang burger sa kanto mangan nga kaldo iti bulalo. Digitan nagta, ada bangir, maggustuhan at mapamaki ayam. Agore ka? Pay. Ano ito bibig mo? Awan. Ano ito matam? Kanapi kasat lang at itakyag mo. Naglitlitan. Abi nagsangit ka. Nabarte ka, wala. Nabarte ka, tilawan na yan nga. Idirabi, kasama nga napupuutan. Kaya't mo asawin. Nabay ka namin na saan nga ng ilokat tirida, di ba? Malagip ko. Okay, ta nakaturog ka nga ron. Diyak dagos ka ng lokat ng tirida. Iso nga manin amak mo ng duram kanya. Awan manin amak mo ng blakay kanya. Manin ti amak mo ng mas kadagiti takyak ko. Sika ngamin. Kang kanahin kami bagbagakan ka. Ano awanak at padpadanan naklata. Nakaturog ka ngamin. At basol mo ka. Pag kami naturog ka. Makatoy man. Makatoy. Gabay ta. Masdag ka. Nasakit? Nasakit ka di? Nasakit na to'y? Binta ka bibig mo? Kung ka tagasan ta? Sakit? Walang? Agasan ta. Agasan ta. Dati matam nga na brakayan. Sorry, ha? Dagan nagsangit. Sorry. Sanggon tong ngululitin. Api yan, dadam nagsangit. Nagsusuriak lang arudan. Kulak nga sangkon to ngululitin. Kaganayan mo mat nga bagbagareta. Nagsusuri ka. Nagsusuri ka. Sa mo, bisituan na sugat ko. Nampya ko maman no, maagasan nga sigod. Nagsusuri ka sa mo, ikaring. Sa mo ton ngululitin. Ngululitin matlata. Saka saan nung amin kita katangtangkit di olam? Kakalang kayo magbagakin ka nga. No awanak dito ibalay, or oray nagditarhuangan tapno mailokat mo nga dagos. Imbagag mo ka, mangitugot ka, titulbek, di mo gawin kayat. Sumungbat ka. Sige. Oresan ka mabartek, kamok, kabayilan akmanan. Hanggang kami nang sumusumbat, kan saan nga nagsangit. Kan di bagbagagmat kang katisuri. Kan ikarik nga saan kong itong nararamidin. Mararamidin mo't latawa at ulit-ulit mat ngamin tagbidot. Sana ka perfecto.
Tapos hanak ang bidot. Nagrasong ka ba lang, ne? Sige. Mga anak ko, sorry na. Ha? Ulitek. Ang galagit namin nga bidot. Saan kung ulitin? Ramanak man natin bulalom. Nangimas pa nagbulalom kat. Nanganggan. Hampay. Nikit nanganganta kami nga doon Nasakit ti bibig ko. No, ada sumreng ada pudot. Mangang kantong harap matamdama. Sige, okay lang. Mangang kalatan tadaan. Ada obrek sadyay. Ituloy ko ti pangtid ko sadyay. Ditakan. Manong Nemi. Nag-obraak nga magsangsangit ako. Anat serbi na ito nga balay nga napintas. Nga apalan kiti karoba. Nga gagangay laing ti balay na. Anat serbi na ito napintas kin kompleto at alikamin nga balay. Anat serbi ti asawa nga gwapo di kotse. Mangop obisina. Yung sanlak mat nga patpatek. Tinatulad na nga kabilin. Tunkano ti ba nagpatingga ti amin? Nagkarimat nga dinanton ulitan nga maulit-ulitan na ta. Diyos ko. Asinuturumbeng agpatingga. Agpatingga ti pa naganalos ko. Unagpatingga ti pa nangranggas kanyak ti asawa. Anya turumbeng agpatingga, Lord. Manong Nemi nangig kong agdigdigos ti asawa. Kalpasan na nagsukat. Agsuksukat. Hindi mangig ko manong Nemi ti panagbugkaw naman. Marina! Diyos ko. Ada isunit unag ti kwarto mi manong Nemi. Nagdadara sa karuda. Anapan? Apay. Apay dunad. Sa dinute ayan tinagyan ti wallet ko nga kwarta. Ha? Adda pa yan galad mo ngagtakaw. Diyan ka rin ko nakikangasa mo ngagsagsagidin ti wallet ko. Di mo kiskisayan ti kwarta. No sa mong ipakada kanyak. Ha? Ikikang kamat ti pakitsandam. Ikikang kumat ka na kita pagbadad mo ti bill. Ikikang kayo mati para ka na kita nakbon. Kaya ito ba nag-shopping. Kaya pasan na nakibiam ti wallet ko. Nangipanam, ha? Awan tinalalak. Butang anay ko. Di pa'y nalaingan. Nagranak manen. Pagam sa dun tayo, ha? Ningin kabilam nga men. Iti wallet ko. Pag yung panak ko mga orji kwarta ko saan iti wallet ko. Nangipanam. Nangalam, ha? Ano yung error mo. Awan tinalalak. Manong Nemi indurun na orek lang na patipap manong Nemi. Amok nga sa anak pa lang nga nagdarus nga nagurnos dito sila naud-udin tong ko na. Hindi makita manong Nemi tinaiwara nga pantalon nga pinagpantalon na idrabi. Gapota talagang kayat na parwaran ang mga kunak no ni bulsana. Inalak ti pantalon na sa ko kinaot ti bulsa na manong Nemi sa kuinroar kwarta. Na ito ine. Ha? Anta iti bulsa ka pantalon mo grabe. Nairoar ko nga naikabil ti bulsa. Kawan ti wallet. Matoy. Kaputi bartek mo, di maamot pang ipanam ti kwarta sa may pabasol kanyan.
Kaano pa'y kung mga tinakawan ka. Sorry. Makaagas ka ni teta. Sorry. Itindi na panangdangan mo manan ganyan. Sorry na. Sorry ah. Apay nga di mo yung kinita dagos nga minyan tapantalong ko. Apay nagbayag ka nga agatap nga datapantalong ko. Basta lang kami matlatan ngagpungtot ka sa nakpabasulan. Nakalalis to ta imam tagamgam mo. Ang disiturupak inanyawa na basan di bagi. Hello, sorry. Alan. Tayo ituloy ko tagrubwat. At napapanak. Inga ituloy na kita ubram si Jay. Di ba? Ubram si Jay tayo. Inga ituloy na eh. Kaya ituloy yun. Sorry. Napanak nagdiramos manong name. Labno maugasan ti rupak. Sag nagsarmi. Iti pa nakakitak ti rupak iti sarming manong kagurak ti bagi. Kanagawang awang ti kuna ni Martin. Lumaban ka para iti bagim. Lumaban ka para kadagiti anak mo. Iti kasta kinaranggas ti asawam, dinapulos mapupuutan no anyat idisunaken ka. Kasano na makaigam ti kutsilyo ket bagkungen na ka. Kasano numatay ka. Kasano tupay dagiti anak mo no awan kan nga inada. Nakalala atin ti rupak ti kaado nga black eye kadong bumtak ka bibig. Nabayag pa yung nga sanak nga kinanaig ti asawak. Tawan pa yung ti interes na kaniyak. Kamok nga ado ti babae na. Pinasawa na klaing tapno pututan na. Pinasawa na klaing tapno adabugbugan na. Nga di laing damo nga panagayat na kaniyak. Ngamitan kat nagpatinggan na mayagan nga nagpatinggan ti panagayat na. Kagurat ti bagi. Apa ngamin nga itulok ko kasulatan teraramidan na. Kagurat ti bagi. Apa nga jak amo nga laban ti kalintegak. Para iti bagi ken para kanagitan ko. Kanyan tulahin nga paiso ti kasasaad di kita anak ko. No awanak dun kas pagarigan. Lumaban ka, Marina. Nakatugawak iti sopa iti salas manong nemi. Nakadigusen kan nakasukat. Din yung gusto ko itayan di kita anak ko sakbay nga bimalati dari tabalay. Kang kanawin nga bagbaga kada kita anak ko kat ar-aramidan damat na saan da nga grugrugit. Agay ayam daman ngam liklikan data grugit. Ada rugrugtan tibado na tisapin da. Ito makarubwatan ti asawak man. Siyempre ka kiti silad tapno ornusek kandalosak ti silad mi. Amo kasanga dagos nga makarwarda ita. Tadi na malipatan ti agpakada. Ang isagana ak manong nimi kada kiti arwatan mi ti anak ko ken ti arwatan. Kabil ko ti duwa nga bag. Sana nga nasiputan manong nimi nga hindi suk dagiti ito nga bag iti asidag tiri daw. Gaputan nagpatinggan ti amin. Ada pagpatinggaan ti amin. Manong nemi,
napaniti kusinang iminom. Sa nagsinublian manong naimit isahanas nga nakatugawa. Inakon. Inakon ko na, abet ka agunoni. Papanam. Awan opisina ita, so nga, nagbarbartek ka dirabi, ang abali nga maladaw kang agring, gabuta, awan opisina. Apeng rumor ka. And, papanami ka nagadibarkadak. Kadagbartek kan tumanin. Nagagangit ita. Sang kundo nga dagos ng maluktan tiri daw. Ano taramitam kanya? Hanggang amin ko hanggang amin nga maturo, hanggang anak di na mapasangpat. Tapos hindi ka sa tagatang ko. Marami data sa hanggang sumusungbat, no? Jack kayat nga sumungbat ka. Tapos sa nga ad-ada nga. Ores ang kamamartek. At ako maral tarason. Lumabartek ka, kabutan na bartek ka nga. Ngamitay. Saan kabat ka na bartek? Basta latan tinanog na. Dinurab na. Pagkatapan na nga nagpukaw. Nagtakaw, tinapukaw ang kwartam. Wala nyaman ng oras, maramid mo. Abay, nagreklamo ka? Lumaban ka? Ha? Sige. Sige, disom. Timak berak manong name ka nagplastarak. Hanggang kapot na babae, di ka natawag. Oy. Hanggang aging lalaing asta. Hanak aging lalaing. Hanak aging lalaing. Tapay, si kakadilang tatapig sana. Hapay, kapot na babae kinatahok. Saan ko ng kabailan to lumaban kang ka? Uray lalakit kinataong. Matanggaran nakman. Yung kabailang ka matatanggaran. Hala! O! Pagidurong ka! Sige! Sakpay hindi bang karit kang ka? Sige! Dalang na! Lapadasan! Hala! O! O, babay mo. Kinaman tilangak! Kinam tilangak! Bursag ka kanigasang nga makakita tilangak! Hawang ka diti panunot mo, Donald. Hawang ka diti panunot ken pusom. Agsursuri ka gabutan na bartek ka. Ngam ori saan ka na bartek, maramid mo. Gabutawan pulos ti panagipatag mo kanyak. Gabutawan pulos ti respetong kanyak. Inasawa na klaing tapno at nabugbugem. Inasawa na klaing tapno niya. Hawan ayat na pusom para kanyak. Hawan ayat ka na oray ko kin ka. Itinikodan tinapahot nga panagan anus ko. Barbaring ko nagbalbaliw ka. Barbaring ko lumamiris mo at kalabindot tararaminim. Mawang pulos ti utek mo. Mawang pulos ti pusom para kanyak. Nagpatingkan ti amin, Donald. Nagpatingkan ti panagan anus ko. Nagpatinggan, tinamnamak, ngagbalbaliw ka. Kaputasan ka ngagbalbaliw. Naibudin dita puso kin panunot mo, ti kinaranggas mo. Iti kawang pulos ti panangilalam, ken respeto mitikas kanyak nga babae. Isungay tamit laing. Kat panawandakan, karagidanak na. Marina, sorry. Sorry ka manin.
Nakalalain kang agsuri nga mangikari nga sa muntag nga ulitin. Inulit-ulitin. Nagpatinggan ti amin, Donald. Patinggan. Dagit nga nakisaganan, dagit arawatan mi ka, dagit nagta. Nagasaklahing nagitubing di na bangir nga balay. Ditakan. Mabiglaing! Ingkawid nak nginarakop nak ti asawak manong naming nakapigpigsa. Timpang ko amin ti pigsa. Nga naggulagul ken ng kidagken ko na ibatan nak. Di mo ko maurahin nga saan ka lang nga basta kidagin. Di mo ko maurahin nga mabaling ka pa nga kugtaran. Nagpatinggan ti amin. Hamukon ti lumaban. Lumabanak para iti bagik. Lumabanak para karag iti anak ko. Saan na kung nasurutin pa yun? Idi umadangak manin manong nemi sinurot nak kat inggawid nak manin manong nemi. Si Mango amis mo dito sa ngwanak ka nagparing tumeng nga nangarakop ka dagiti saka. Bakawaran na kuma. Bakawaran na kuma. Marina, bakawaran lang. Saan kayo nga pumalo ka na kitadnak ta? Ibatam dagiti sakak, Donald. Ibatam dagiti sakak! Gapatasan ng ibatan mano. No, amom ti dumanog ka mukmut ko na. Dinanog ko ti ulo na ko. Tigano, ano po? Napigsaka mo't gayam. Kaputasan na tangang batan manong kinugtarak ya! Ay, ko! Rik na amat no kasanot ti sakit ni makugtaran! Rik na amat no kasanot ti sakit ni matdanog! Apay, agpadpatada nga dagamgam na! Agpadpada taga dasaka na! Agpadpada na! Gadarik na masaktan! Puso nga masugatan! Nagpatinggan ti amin, nagpatinggan, Donald. Hinala kong dagiti bagman ng name kitin ruwar ko. Hamok manong name nga nangigda kiti karubam. Napang ko inasidgan dagiti tuwang anak ko, manong. Intayon. Pampanan tayo, mama. Talawan tayon, tinarangkas ng amayo. Sige, mama. Talawan tayo nga rin. Tapno awanin ti bang kabil kayong ka, mama. Nagkakaasi ka man. Ngayon kinamakam na kami manong name ni Donald. Anak to, anak ko, saan kayo pumanaw? Saan kayo pumanaw, saan na kamanawan? Marina, saan mong ipanaw na kita anak ta? Ang kayo pumanaw? Nakan, kakurad lakan, panahon lakan, naranggas ka nga makinasawa. O ang babay mo. Nako. Nangik mo, ti ko na di kitandak mo. Kapot agpapayaso nga ang babain mo. Mismo pa yung nga nagitubing di mangibaga nga ang babain mo. O ang serbi mo asawa ka naman. Isunod siyang kang sumusurot di takan. Agsulit di ka. Alay ko. Naala manong nakugtarak idisan lang na. Kat napatughaw nga saan nga makabangon, makatakder manong nagsakit ko na na. Gungkunam! Hintayin na ako, andan. Wala na kwartag doy. Andan haramatin tayo. Papanantag mo rin, mama. Kawid tayo sa di probinsya. Ihawid kayo sa di anak ko. Itayan di kita naganakan niya kinakapsat ko. Itayan dalulukin lulayo. Uray nog na italayang ti kalapaw. Uno balahi nga narami ti kawayan nako. Uray sa aning nga konkreto ti balay tayo. Basta awan ti agranggas nga ama ken asawa. Naragsagak basta da kayo anak ko. Awan ton ti mangkabkability na ayo. Idada kami tilugan manong nemi nga bus nga agpaprobinsya. Tawag manong nemi ti asawa. Ngamsang ko sungsungbatan. Kalpasan ti masa nga oras manong nemi dagiti naganak ken kuana
ti ama na itong tawag ka niya. Hello, Marina. Sir, hindi pa pang muda ito. Ti ama ni Donald. Ay, da kay gayam, sir. Apay nga tinakawagan ti papa. Ay, saan kang awagan ti papa, sir, tang? Awanan ti asawak ng anak yo. Timawag ni Donald kada kami, iti inana. Nagpagpakasi nga, siyak ti tumawag kang ka. Sa mong ipanaw, di kita po ko. Di kita po ko mi. Isublim. Nagpatinggan, sir. Nukas nang umay kayo sumarungkar. Makit kita yo tilangak. Damdamagin nyo apay. Ibagbagagbat ka na kayo. Ngarang-ranggasan at anak yo. Diyak sabi na puutan nga binagbagaan nyo anak yo. Matakas ta. Hanyo pa binagbagaan. Agbadbada kayo nga lalaki, anak yo. Anya ka di, ito rumbeng ngaramiden nyo kada kiti babae. Di asawa yo, sir. Diyak pa pulos din ang randa asawa. Taapay. Kabuta para kanya kat sang rumbeng at ang ranti babae. Aba di yo imbaga na iti anak yo. Sorry, sir. Nagpatinggan di amin. Ti daw-dawat ko hindi ka nagpatingga ti kinaranggas niya. Ti anak yo, nagbalbaliw. Ngimsan kung anauray nga nagpatingga. Dati pa nagananos kung ti nagpatingga. Kawanin na pulos ti mariknak nga ayat iti anak yo. Tadinakmat pulos inayat. Imbaglagi din ta, nadamay sa nga lalaki nga mga advice kanya nga lumaban na. Doon ba't nga peso? Apay nga Jack, ilaban ti kalintiga. Uri babayit kinatao. Isong inlaban ko ti bagik. Inlaban ko ti kalintagak para iti bagik ken para kadagiti anak ko. Tapampanunutay. Kasanon no mapapatay nak ti anak yo. Kasanon tupay digiti anak ko. Sige, sir. Bye. Kalbasan dete nga panagsarita mi ti katugangak nga lalaki manunay mi nagring manen ti cellphone ko. Ni Martin. Hello, Martin. Hello, Marina. Ano to na ti gayem ko? Kaslobing kagtagtapog ka. Pagpakaasi. Tawagan ka barbaring no si ka. Wano siyak ti baka alukoy kan ka. So timawag ka. Tapno alukoyan nak ngagsubli, kasta? Saan ka nga alukoyan ngagsubli? I-advise ko kidi nga di kantun pulos agsubsubli. Pinagyaman nak, tatinungpan nak, limaban ka. Para itibagim ken para karagitan nak mo. Agyaman nak ka, Martin. Martin, agyaman nak. Sige. Ingat ti panagbiyahe yo. Amo mati cellphone ko. Kas pagarigan ta, ada ka sa pulam to kanya, tawagan nak lang. Sige, Martin. Thank you. Di kan tumalipatan. Gas da ho ni tiragsak, dagi dinaganak kanya ken kakapsat ko manong nemi, idi mapasangpet na kami. Imo na manon naming nga narakop da, nagiti apuko da. Kaya di may corner nak datatang kininanang, kat sunod da api kasta tilangak. Api kasta tilangam? Api kasta mo tinilangam anak ko. Kasta samad lang nga siya. Hanggang ba't nga rod ngat kimutong, ngam limok magka nga, imalas ti bagim. Sa tarupam, api kasta. Kas makita yun nanang, tatang. Hampay na imbagan, digiti na sa diwa hanggang puwanan ti asawa. Kung nakmalano na naragsak ka, gabutan na baknang, ken kuwapo tin asawam.
Bagbabawi ka nagayat ken ko na. Ti amo kini kinaragsakak, tay di damo ket nadungo kaniyak, nga dinak mabalin nga pa. Imitirugyan na kun nga dangran. Barbaren ko nak nagbalbaliw ko nak, ngim di pulos nagbalbaliw. Iso nga ti panagananos ko, ti kinamartir ko, tinagpatinggan tatang. O talaga ka di nga, kasanong araw din, may nakaalukuhin dito, kat pasublin na ka. Saan kamton ngagsublikan ko na? Kasanon no aramatin natin kwartana, tapos kasta, kat maala na di kiti anak mo, mga putot na. Diyak ipalubos na mapuko ko di kiti anak ko tatang. Gabo ta di kiti talo, amo do talo. Di kiti anak ko tigapunan no apa nga limaban. Na iso dalangin ti mangmangtid kanyak tiraksa. Naranggas matlao na yan. No pati ti puun tiraksak kung anak ko kitalain na, iyadayo na kanya. Tapno na yung subli kamat kan kuha na kasiyay. Saanin? Nagpatinggan. Kasanong araw din, agkid daw iti another chance. Nakaadong another chance. Iti impay ko keng kuha na nanay. Naibuse. Nagpatinggan. Ala, ayat sana na, sige. Barbaring makapag-recover ka, tikadamon dito ya. Nagsublimat ti dati ang pintas ti pamagim. Ta saan kan nga marangranggasan, saan kan nga matungtung pa kada makamkabil. Uwe nanang, sabi ko mata makapag-recover ha. Dadanto pa sa bali nga ayat nga dumteng kaniya. Barbaring nadanto pa sa bali nga ayat adumteng kanyak kunak. Ngam ko namat ni tatang. Ure no adayat nadumteng ken ka. Ang mabalin ata. Si asawa ka. Kalpasan ti talong aldaw manon nemi nasumbatanen di ko na ni tatang. Eket ure man pa no adda may kadwa nga ayat ket si asawa ka. Mabalin ka di nga raon. Hindi agring ti cellphone ko manong ni Martin. Hello Martin, okay kam dito yin. At least naragsak kam dito ita. Awan ti mangkabil kanyak. Awan ti mabuya di kita anak kong mangkabil kanyak. Okay kami dito. Ngayon dito ikit saan okay. Abay. Ni Donald. Sabi ni Donald, natayin. Natayan ti asawak. Natayan ti ama, ti anak ko. Wen, gabot ti Bartek na disgrasya. Saan nga nakalasan? Gusto kaya. Siguro, dahito yung timaudi pa nagsangit ko, Martin. Kung nakili nga sa anak to nagsangit, edi panawan min ni Donald. Ngamita tanatayin. Dahito yan, timaudi pa nagsangit. Panangsangit ko ken ko anak. Nakamansayag manong name ni Donald iti balay da mismo. Napang kami matlang amanong nagsubli. Ngam saan nga ti balay nga ti malawam iti nagsublian mi. No di kat ti family house da Donald. Kasta ko na yun ti sangit manong name di kiti duwang anak ko di makita dan ti amada nga dan iti uneg ti lungon. Nagasang sangit akmat manong pinalubusak lang di kiti luwak. Uray taday tuyan ti maudi apa nagsangit ko na. Nakipagtabon kami. Idi na itabonin manong. Nagpakada kami. Mapang kami, sir. Ma'am, anak ko, nagpakada kayo kadakwada. Nag-aawit kami matlangin di probinsya. Sir, ma'am. Marina,
mabaling ka di. Ngawagan na kami, madlang ti papa, ken mama. Kaya bagam ka na kitubing. Grandpa ken grandma, tawag na kami. Anak ko, tawagin niyo ito ti grandpa ken grandma. Ha? Sige, ma. Grandpa, grandma, kawit kami sa di probinsya. Oreno, naarami di ti kawayan di balay jay. Naragsak kami. Gapot awang bangkap kabil kanina ni mama. Di kiti, naitad ka na kami nga benepisyo. Hindi pa nagtrabaho. Ti asawam. Ken kasama ten ti insurance na. Ken, itipon ko maten, di tulong mi ka na kayo para ka nagiti apo ko. Nailan na amin ka dito ng check. Saan ko mabaling awatin data? Sir, papa, awatin, ta para ka na kayo dito. Para ka nagitubing. Baka marigatan nga ito nga mga sakat, masakbayan na kiti apo ko. So haramatam dito ang kwarta. To ori awanin, doon. Kaslara ito nga kwarta kat nagbaling nga isuna. Tapno no, maksayan ko mamat, ori tisang kabasit lahing maksayan nga gura, panang gura mi ti anak mi. Ken panang karo na, kada kita adong aranggas na kanya. Awatem harina, please. Para kada kita anak mo dito nga di mo kayat nga paraken ka. Sige nga pa. Awatek. Para ka kita anak ko. Nagaman kami. Nakas pagkarikan na dumakal di kitubing kahit tumay kahit dito syudad. Amo yung atamat tumayan niyo. No, at dakam to pelabiyan. Inaramat ko reta kwarta manong nemi para iti panakabadur as ti biyag mi. Nagapasdegak iti negosyok manong nemi. Restaurant. Ta damat knowledge ko may panggap iti panagluto. Ta third year kalisak idi manong nemi ti HRM. Idi mas daw datatang kininanan. Abay nga dahit at imtag mo, naramit mo nga naganti restaurant mo, anak. Kasla mo ila McDonald's. Ta Donald's restaurant. Tapno damat la pakalaglagipan mi. Kadi di Donald, tatang. Donald nga nangrangrangas kang ka. Sa nga bale. Ta nagpakpakawan sakbay nga natay. Kan si papakawan kami mat kang kuhanan. Sa nga bale. Tay papatay na. Isot nagpuunan mi. Pagpuunan mi ka na itong restaurant. Donald's restaurant. Ala, nusot talaga nga. Plano magkatapag. Ngayon ti sa lutsod. Balokan. Mga sawakan. Katuka di pa lang. Ganat pa nagkunayatang. Masakpol ko, di ba? Dapat kumanta, masapol mo kat ni. Dapat negosyo. Nga makatulong ka pa yung kadagiti kakabsat mo. Nga makatulong ka pa yung kada kami. Kaya nandamat nakadeposito nga gastuan digit anak mo yung tunog. O basa dati, high school and college. Anak ko mapalat, isaksak bayan. Malaksid, kahit manin tapusom tagpitik. Kahit makarignakan tumanin ti arakop ka nagik. Maring, no dan tumay kaduwang ayan. Nagigtutak iti may sa nga bigat, iti bagada manong naming ang makasabol kanya. Kaya pasaragan nyo Customer? Tsaka mo ma'am, customer. Magsalsalud-sud. Uwan ko na yung mabaling ka din nga kasalita. Pinastrek mo yung, di na kahit sumrek. Pasaragan. Pinastrek da. Nakigtutak. Martin. Ay. Abit nga timawag sa may nga may ka.
Nalipatak ba tayo number mo? Napuko ko ngamin di cellphone ko. Nga dahil ta number mo. Kasi ka, hindi ka man natin mo tawag. Ang panahon ko Nung di ka nakita, di ka kumamaten na lagi. Kahit mo saon, nalipatan na kon. So, matakas ta. Nagtugo ka, dito tayo pagkasalitaan daw, ano may kadibalay? Baka busy ka, kamo panahon din negosyo. Mamalimat lang ta. Dapat naka-opisina. Dito tayo. Sumari ka, Martin. Nakiktutak manong name hindi ba kakaniyak ni Martin? I love you, Marina. Kana? Hindi pa ilain. Iso nga mas masyanak ka, no kasta nga kabilan na ka. Dedikayim ko. Martin, napin nga siya. Gabutas siya katipatpatik ko. Nagadutat sa bali nga babae. Nga saan nga balo kas kanya. Dati virgin pa ilang ang tagikwam. Inurure ko natin akong daway. Saan ko nga panang daw-dawat nga matay ti asawam. Sana ka di may kari. Bakasak saan nga may karikan ka. Alawan, nabigla ka siguro. Ngayon bayam, tagsubli-subliak. Tap na mapalok na ko tapusam. Saan nga natangkan di pusok. Sa bagay, hindi pa ilain. Nga barbaring kunak no adadumteng may kaduang ayat. Siyak na ita. Gabutarombing ang siyak na yatem. Tadikan tupulus saktan. Nipitik kadyak aramiden ka. Ilalaeng ka, ayaten ka, respetuin ka. Martin, api kami nga saan nga sikat imuna edi nga namamok. Sikat ako man. Hampir na lado ti amin, Marina. Kayat mo tikas kanya, gabote edi pa lang inayat ka. Kinayat ka edi, itakid din tamay sa kabalo. Saan ka nga rin ng parigatin, Martin? Gabote patpatig ka man. Kaya't nangasawan man, no? Tapno saan tayo nga makadayo? Nagasawa kami kini Martin. Nga isuti may kadua. Nga ayat. Ni Martin manunemi nga saan to pulos, saan nang nga pulos nga ramiden timang pasakit kanya. Gapo talaga nga ipatpatig na kanres presbyterianat. Naganakak matido ha, para keng kuana, isong opat dagiti anak ko, anak mi kini Martin. Tano kasunod pa nang ipatig na kadagiti putot na kanyak, kas tamat ti pa nang ipatig na kadagiti putot dedi Donald. Na ito nga ron, ti pagkasaritaak, manong name. Nagyaman naglaunay, tilaing mo ng ornos, kalpasang nga nakinsan kang ka, di tatalya na. Nagyaman ako na tilaing mo nga ng ibasa. Kat sabi ko ma, tadamat ni bati ng aliw-liwa, pagsarmingan ti biyag, karigadipadak nga nagbuya. Titunggal may sakada tayo, anyaman ti kinatao tayo, kasapulan ti ayat, ken panagre-respeto. Tuwing nga ro dagyaman nga pagaya mo, Marina. Kain ko kain kamat Marina, ting ka pa nang iburay, ti pagkasaritam, tinikodan, ti kinamartir mo, nagpatinggan. Ket happy ending matlang, ti pagkasaritam.